K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te mi caꞈ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ caꞈ suhˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, te lai ve 1000 baꞈ te mi te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo caꞈ suhˍ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve คณะกรรมการ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui te mi te caˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ caꞈ suhˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve te mi caꞈ te yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te lai ve aꞈ 1000 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nawˬ hui te mi te yaꞈ ve 10 lai hk'a gaˬ cawˬ ve law k'o, le teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hpu chi teˇ hpaˍ lehˬ 9 ha pa September ha pa chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ yoˬ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ te mi caꞈ te taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a jaˇ ve yoˬ le awˬ lawn k'o, caꞈ suhˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o aˉ nyi htaˇ jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˆ tawˆ la peuˬ ve hk'a suhˍ le te mi caꞈ te taˍ ve te lai ve aꞈ 1000 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le 10 lai hk'a gaˬ. Hk'e k'o g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui le muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve awˬ moˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o hpu chi teˇ hpaˍ lehˬ le ธนาคาร ธ.ก.ส. hpawˇ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 9 ha pa htaˇ taˍ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ te mi te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpu le ga piˇ k'ai tuˬ ve บัตรแจก งบประมาณ teˇ hpaˍ g'a yehˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ 44,000 laˬ hk'e le g'a yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ te mi te taˍ ve kaꞈ maˇ ve law le 75 lai hk'e cawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o te mi caꞈ te taˍ ve le เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ขึ้นทะเบียน taˍ ve awˇ laˬ yehˬ k'a hk'e cawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ g'a ga piˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o teˇ yehˬ k'a ve 10000 baꞈ hk'a gaˬ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui te mi caꞈ te yaꞈ ve le 20 lai te yaꞈ ve kaꞈ le 10 lai hpu ceh tiˉ ga laˇ ve le teˇ yehˬ k'a ve aꞈ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o te mi ngaˇ lai ceh te yaꞈ leh ngaˇ lai ceh le เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve law k'o, ngaˇ lai hpu ceh g'a ve le hk'e k'o 5000 baꞈ awˬ hk'aw lo ceh g'a ve naˉ le teˇ hpaˍ dawˇ ve awˬ 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ dawˇ ve le nawˬ hui te mi te yaꞈ ve le 10 lai le awˬ hk'oˆ k'ai ve kaꞈ 10 lai hpu ceh g'a ve le hk'e k'o nawˬ hui shu 10 lai piˇ laˇ kaꞈ nawˬ hui ngaˇ lai te yaꞈ k'o ngaˇ lai hpu ceh g'a ve yoˬ le hk'e k'o ngaˬ hui te mi caꞈ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo เกษตรกร awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca ขึ้นทะเบียน mehˍ. Hk'e te leh teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ le ngaˬ hui เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve htawˇ kaꞈ, neˇ hui ข้อมูล naˉ le neˇ hui ve awˬ lawn awˬ tcuhˉ tcuhˉ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ le ngaˬ hui le เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve kaꞈ ข้อมูล teˇ hpaˍ g'a keu chehˇ ve yoˬ le awˬ lawn k'o teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o caˬ nawˇ suhˍ te ve, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o caˬ siˉ awˬ te ve le, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ law k'o ngaˇ lai te k'o teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ law k'o 20 lai te ve naˉ le hk'e k'o nawˬ hui ข้อมูล teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve htaꞈ g'a keu piˇ chehˇ ve yoˬ le teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ข้อมูล teˇ hpaˍ g'a gu ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi ve kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te mi caꞈ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล คณะกรรมการ le caˬ suhˍ hpawˇ ve yawˇ hui jeˬ cheˆ liꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Teˇ lai ve 1000 baꞈ, teˇ yehˬ k'a ve 10 lai chi hk'a peu-eˬ le gaˬ la tuˬ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 9 ha pa September ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haˆ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment pehˬ piˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ.